ilaha Allah ilaha illallah illallah wahdahu wahdahu la sharika lah la sharika lahu wa ashhadu wa ashhadu anna anna Muhammadan Muhammad abduhu abduhu wa rasuluhu wa rasuluhu wa ashhadu wa ashhadu anna anna Isa Isa ibnu Maryam ibnu Maryam Abdullah Abdullah wa rasuluhu. wa rasuluhu. Now in Tagalog, can you speak Tagalog? Yes. Opo. Ako'y sumasaksi Ako'y sumasaksi na walang Diyos, na walang Diyos, walang dapat sampahin walang dapat sambahin maliban sa Allah. maliban sa Allah. Ako'y sumasaksi Ako'y sumasaksi na si Muhammad na si Muhammad ay sugo ng Allah. ay sugo ng Allah. Ako'y sumasaksi Ako'y sumasaksi na si Jesus, na si Jesus, anak ni Maria, anak ni Maria, ay sugo ng Allah. ay sugod ng Allah. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Akbar. Masya Allah, mabuhay. Congratulations.